Yayi ndithu kuli anthu angapo amene afika ndithu makamaka kudzawaona Samir Suleiman zimenezi zikuoneka kuti iwo agona konko komanso pakuonekanso kuti pali kuyimbira wanthu gulu la wanthu nalonso likuoneka zoti nalonso likufuna lichezere komweko awo nda Mary na Vicha basi kupereka chanza basi kulimbitsana mitima choncho mmene zimakhalikirira ndiye ena oti maona apo ndithu ndi akunyumba kwawo koma madam wawo Samir Suleiman choncho ndithu ndi mmene zinthu zilili. Ndimene zikuchitikira kuno ku Blantyre Police Station kuchokera mama wa uja ndimene zikukhalira padakali pano mukhoza kuona mmene zilili pa malo amenewa pali chinantindi cha wanthu akuvina akuti sakuchoka mpakapokha Honorable Suleiman achoke pa malo amenewa. So zazikulu nditu zachitika zinthu katimu zasintha kakomosho kamabwera nditu here and there kama padakali pano ziona ngati kuti anthu awa abwerano nditu mwamtendere chilichonse chikuchitika mwamtendere palibe china chilichonse chachiwawa chikuchitika malo ano anthu akungovina mmene mukuoneramo anthu akusangalala akuvina solidarity ndi Honorable Suleiman. So kamuli akuti silichoka pokapokha mpaka na Honorable Suleiman atuluke. So anthu asindika kuti akhona pano ndipo ife ngati maso anu kuno sili kuchokanso tikona pano tikati kusatirani tikupasani satane wachina chilichonse chikhaye chikuchitika malo ano tizikhala kubwera pano kumakuwuzani kuti pano tili pa stage yotere pano tili pa stage yotere anthu alitu ayasa moto kumaotha sikuti moto udwachisokonezo ayi komano akuti akuotha paja kunjaku kukuzizira. So muli ndine kuno maso wanu nyamata wanu Robert Mukoli ndi mzanga uja Robert Semani makoma nonse. Pamene Blantyre Police kwayaka moto pamene anthu amene akuchemera chipani cha TPP asonkhana pano pa Blantyre Police kuyenera depot pamene Samir Suleiman ali ngati amangidwa ndi anthu amene amasapota chipani cha TPP ndi nawonse amene amawatsatira asonkhana pano kuchokera ndithu masana kufika pano ndi anthu akuti situlola ifeto tichezera pano kufa tionetsetse kuti kodi wathu ayenda bwanji okondedwa ndimene zilili pano pa Blantyre Police. Moto ndomene mukuona anthu okwiya ayatsa matayala mbali nayonso kuli zoyimba anthu ali pano kusangalala kuvina mbali naye akulandira zokumwa kuna kuti ife tili pano tichezera kuti tionetsetse kuti zinthu ziyenda bwanji. Ndafuna kukudziwitsa nokondedwa mwina ena amene simukudziwa kuti ndimene zilili pano pa Blantyre Police madzulo ano live ndithu live imeneyo zikuchitika pano na mtindi wa anthu asonkhana pano kuvina kuchinga ndithu pa gate la polisi kwavuta ku Blantyre Police kwavuta Blantyre Police kwavuta kuchokera kwa Honorable Kenneth Ndovi. Okay. The MP aku Karonga. Maza Karangati. Are you related? No, we are not. Komano mina ma structures atu patali tikhozomoneka yes, amafanana kachibale pang'ono. Anandimbira koma he was in a shock. What happened? Oti amalepera kulankhula muno bwino
he had to give the phone to anzawo amene ali nawo galimoto kuti andilankhule. Chinachitika ndichokuti akuti amachokera ku Mzuzu. Okay. Anali mgalimoto yawo yaing'ono koma amayuza ma number plate aku parliament. Ndiye atangochoka mu Mzuzu akulowa muchikangawa anachita notice kuti pali Prado imene ya white koma inalibe ma number plate imwe achita track. Amati akathamanga nayo mathamanga. Ndiye anazazindikira kuti tikupangidwa follow. Tukangidwa follow kumbuyo ku ndi Prado iyi. Okay. Tuzwa kuti akutipanga follow ndi anali ndi mantha. Akuti anathamanga kwambiri kuzafika pa Nzimba 10 off. Okay. Foti ndi pali anthu anayima. Yeah. Atangoyima Prado ije inabwera kuza bloka kusogolo. Serious? Zana Malawi mumu Saturday. Kenneth Ndovi ndi MP aukalonga sindingango achula zina ndikunena mbachamaziwa ndimalankhula zinthu zoti zinazo umboni. Yes. Ndiye anatsika mabounce awiri mu Prado muja ali ndi mfuti. No way. Pambali pa yes. Kuzafika kutsegula galimoto ya Ndovi kuyamba kusecha mmene muja I think anazazindikira kuti tayimika galimoto yolakwika. Ndiye Ndovi aja anafunsa kuti bwanji akuluakulu chuchitika ndi chani. Okay. Ndakuti pepani tikusakasaka Suleiman. Serious? Yes. Timaona ngati ali galimoto. Yo. Ndikunena zizachitika zana Saturday. Ndiye Ndovi aja anali very shocked. Atangoyankha choncho anyamata aja nakakwera galimoto ija kumapita. Ndiye Ndovi momwe tandiyimbire ine. I think he was under shock. Panic. Anazangoona Suleiman mu phone mwawo ndikupanga dial. Okay. Peza kuti anakayankha phone ija anali mbale wanga Daud Suleiman wa kumakra. Ndiye sanafike so kuti afunse kuti ndi ndani. Anayamba kumulongosolera nkhani ija kuti achimwene kunotuza chitika ndi. Zotere. Ndiye Daud Suleiman anauza Ndovi aja kuti nzosakhala bwino muyimbireni mumuuze kuti aziwe kuti akusakidwa. Ndi pamama ndiyimbira ina Ndovi ali mushoko kuti anapasa ubunu wake anali anthu atatu ngamotomo. Mwina nchifukwa chake anakhala ngati kuti anali safe pang'ono. Anapasa anzawo aja kundilongosolera. Ndiye izizi ndimafuna ndiauza MCP chifukwa ndikuziwa umene zichokera. Achimwendo baba Malondera Kenneth Zikhale Ng'oma mukati mulimbane ndi kutenga moyo wa ine ndikhoza kukubwereserani moyo wanga kumene muliko chifukwa sindimaopa sindimamunyira ndimangofuna ndikuuzeni chilungamo kuti zimene mukupangazo ndi za savage musiye. I know anyamata amenewa ndi intelligence yanu tikuwaziwa galimoto ndaifufuza tikuiziwa anyamata awo totaziwa izizi musatitenga Malawi ngati Malawi a 1964 kuti mungamati opyeze kumati tutumusa ife takulira matipate tikuziwa kuti matipate aliyense in a democracy you are free to express your views, you are free to conduct your demonstrations in a peaceful manner. Is easy the enshrined in our constitution. Inu mukafuna kuti mutibwezerese mbuyo siziteka olo mutatani olo mutandipha ineyo lero. Like, share, Malawian Cameras, right.